nada más que quiero que el tipo de 6 laps, que vea la velocidad que tiene. 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Ese bote para cogerlo tiene que ser de el azul más oscuro, ¿verdad? El azul oscuro, mira por lo que diga y te lo diga. Todos son cingados. Creo que sí. Es un cinco. Eso es una carrera profesional. Es difícil hacer allí lo que hicieron esos dos goles. Es muy difícil hacer esto. Hay que ser buen piloto. Está detrás, está detrás. Está bien, bien, dile otra vez. Ahí va. ¿Qué pasó esto? Mira, este bote está bueno. A mí que ese. Ah, bueno.